Karbi Ser Hongthom Kongchun bang karlitang Honsing Teron Bangso apirthe pen chi uranglo. Apirthe muni ratum ki thi kereng maduta chiputhekte. Lason thot sini jang Karbi anglong number 1. Duar amla constancy arlo kora erpi. Lang thoi teron arong along inut Karbi aron bisar. Kedar ke thek sera bangpu anparta. Karbi Ser Hongthom amai Kongchun bang karlitang Honsing Teron non hejong arkoi ni phai isiar ni men kisu kisik jit pen hajok. Bangso apirthe pen achora somar adona raba phan chi utikang juilo. Karlitang Honsing Teron alang like reng erahut. Inut Karbi kheya farman pen anparta nimrokom bisar kedar aron kiklem kichipaduk abang phulo. Pinyar ni karlitang Honsing Teron Bangso apirthe pen kachi utikang ki kheya phan kanohok chetan lopusi ki ongdung atum ningduk pen ningri ringti. Lasi karlitang Honsing Teron alang likar jong chomrong sualong kipadodun long pa media phan arna ma hirjumi hang pidun ringti wothat lang sopen khoya tisu kido life.